Quel antitussif naturel utiliser contre la toux? Découvrez ce remède de grand-mère capable de calmer plus rapidement la toux. Le bouillon blanc agit comme expectorant contre la toux et soulage les maux de gorge. Cette plante peut donc être utilisée en cas de bronchite, laryngite, trachéite, pharyngite, et d'inflammation des voies respiratoires. Remède de grand-mère contre la toux. Faites bouillir l'eau dans votre casserole. Éteignez le feu, puis jetez-y les fleurs séchées de bouillon blanc. Laissez infuser pendant 10 minutes. Filtrez soigneusement le liquide et ajoutez du miel si vous le souhaitez. Buvez 1 à 3 tasses par jour pendant 1 semaine maximum. Ingrédients. 2 cuillères à café de fleurs séchées de bouillon blanc, 1 g environ. 150 ml d'eau. 1 cuillère à café de miel, facultatif. Équipement. Une casserole. Une passoire ou un tamis. Une tasse. Les conseils de nos grands-mères. Le saviez-vous? Les graines de bouillon blanc peuvent être toxiques, il est donc préférable d'acheter cette plante en magasin. Il est conseillé de bien filtrer l'infusion de bouillon blanc car cette plante contient des petits poils qui irritent la gorge. Ce remède de grand-mère est interdit aux femmes enceintes, allaitantes et aux enfants de moins de 12 ans. Consultez votre médecin en cas de persistance de la toux. YouTube Dr Alabé. YouTube Dr Alabé.